pasudung, ngo Priyanka Sinja, Priyanka Sinja Official sopé. Ano ako video bomala ako gadungku silo. Odokké guys, silo ngok look sém kala nolu kindungai bopé. Kindungai bopé mane asorit dupai nolu. Karon ngo lubisumangai nolu golla agom sém share map dungai. Odokké silo lubisudung kubona. First ngo lupodung, nolu séko sin ngo mani poyok. Kiba eta karonot ngolu lubisumap dungai, odokké silo lubisudung kubona. Odokké amin gínam engmangko iye kubong, 7 April lo engmangko iye kubong, kintu nolum ngo lubisulama bil dungai, mane family problem aru, émpila lubisulama bil dungai. Odokké si lubisudung kubona, karon ngo milbo sin mane ajjo honde gamdak bona, karon motep dudak je motep dula ajjo honde gamdak bona, ngo ako hekom sin émbo lubisumang, émpila ajjo honde gamdak bona, ngo oinu koba kai kuji émna na, oinu ko ngomba luposudu ji émna bulu honde rang na émpila ém. Si lubisudu bona. Anyi sudang lubisupénam sém ngo. Okolokké lusayan. Ngolukké kangkin sunam ngolukké imangai dagai besi ko. Besi ngolukké méngkam sunam imangai dagai, odokké kapai gasong kinsoi tomang ngo je amil gíye émna, supak ngo je gíye émna ngo émpésin mémangai. কপালত লিখা থাকিলে এনেও হ'ব, যি হ'ব লগা আছে émna mídémpéna, ngokké hini kaone, émpé nubom tanna gíkaném pirang na ngom. Odokké ngolukké édémpé érang problem gamna dungai, ngolu gírapé pakbo bimang émna bulu, édémpé bulu dekko agom ludagai, odokké bulu gíra sin, édémpé bon aru, to bulu gíra kedek lumanga bona ngolu gíra ngar démpé. Ngolu gíra dé adinge sudang lubisupénam, bidang lubisudu bona lubisudung jetiya. Lalat ka khub gídagai odokké ngo kabla kabla. Mane émpé gímíndan tokuma mane ngo ইমানেই ভাল পাওঁ যে ngo mane bím dula toma mane. Aru ekbar ko amil gítak jetiya kapil gílaiye kuni émna na ngo gítakbong gítakbo jetiya aru ngo supak gílat kumang émna. Émpé kaba bom kaba odokké kabe bon aru kapai sudik méngkasong ngo sine kinsu tokmang odokké. Anyi supésin mada. Oke guys. Ngoluk érang lukamun sukaona. Supakbo démpé, mane kinmogu tomana agom dém. Apíngém lubisugu manam pikana agom dé karon érangé milima bil dungai. Ako éddu loba ako ngom guru suka huye kuji. Éddu loba solaiye kuji émna méla démpé ako démpé imel ako anyi supénampé poriye je. Émpil ngo lubisumap dungana odokké. Asa so aidung kubonam pida odokké. Édémpé ngokké sin college, ngo tu college BSc porilungi. Ngo tu supak adha adhi mapak gumang émpila ém ngokké exam sin longko dungai odokké bika ku baru exam dém sin. Odokké pa practical sin ngokké tikko bitakbong. Émpila practical kídídok lagangai odokké édém bulu mini kunam lagangai. Supak tu form fill up ai soli dubo, mane ika bona, form fill up ika malo, odokké, odok buluki ngo ho room so dunga koi. Odokké bísin bík agér ro gíkanga kubona. Odokké supak form dém fill up takbo jetiya odokké supak ngo ukum ho duye boni, ngo sin tu supak buari ebo dai. Ukum, ngokké sin supak agér dudak, ngolu ukum ta agér lendung dak na. Ngolu ukum mane supak bulu, ngolu ukum ngabona. Agér lendung émda, émpila ém ngom gokdakku. Odokké ngolukké supak abana Bohag. Bohag to ngolukké betta biyeku yamnala sangé, odokké reception iye. To guys, nolu apíngém gogiye baru, date dé fix mada. Baru ngo lubiyeku nolu, édílo kapka biye ji. Édémang érang kídí rusu émna dung, odokké ako tani sin supak gí gísangam dai dé agér lendung. Émpila agér dé ka émpila ém ngo ukumpa gíkupam na manung silo. Gírus kaku gídung, gídu bamda, odokké gípí madana. Ngo kintu lenna dubona odokké oddíng agom dém lubisuyang koi nolum kintu ngo supak lubisu dubona agotiyapé. Karon édík lasi layani. Aro agom besi lasi lama émda. Ami kokki édémpé kinta ingkam ngo ago lubisunam da yarak. Karon kumam nolu dekko aimam mépéna hin méye, dekko aimam lupéna sin luye, émpila ém ngo silo ago lubisudung. Ngokké amil gínam ikabong, engmangko iyebong 7 April lo. To, supak tu érang sin apíng ayap kangkubong, émpila Lubisudung kubona, to nolu ngo mani yobo pana, hekai, mane, odobo lubisutoma émna ngo kinmangar nam pildung ako je, mane nolum, mane misai atto ba aro agom lubisumang émna nolu aké comment pé biyepé. To biyobo pana, odokké, baru Mising gísudung baru ngo, Mising ngo karon oinu jat lo ngo, agottokké boi ngo oinu jatém lagimang ngo. Mising gísulu dak mane dekkom dagomi, oinu jat kiri oinu mane buluk suako bisudang nem pidak dekkui mérang mérang émdakom. Bilai ngo oinu jat émpé agottokké boi kalima. Odokké kalima mane he, édémpé kalima dé nohoi, kintu édémpé amil ko je gíyé, bulum lédil khap khaila dula émna mésumang émpila ngo Mising gísuru bona. Odokké guys, iyebo sagdung aipé news iyepé ngo. Ngo lenna dubona, ngo lenna bai tobong baru gípíngai bopé. Guang kudu bom dai. Gípíngai bopé, ngo center pegam takkubo baru. Direct ngo room sopé, okai dopak gíyé kubong. Bihu pisot papak gílai kubong hopé. Karon dekko ager tu supak ngo tu aro buari tani abo pa ager. Lulung amang, ajari ager mang. Ngo sudi mamna gílu mangai baru actually. Kintu kapé ika song thomoi do ngo mane lubisula toma kumi lupusula mang mane. Kuni dagoni. Ké silo ngo asina, mane nupin bomna dudang nam pidang ngo agomém lusar sula ma dupa mulo. Agomém sekame yalla du mulo mane ngo kapé agé isurang nam pidang pilai ngo silo lusar supala agé sini mépodung. Odokké nolu ngom akhirbad ko bilao pana ngo. Ngo yamné jibon sé je aila dudopé. Appíng kela dilo je jate ngo milila dopé. Odokké dém akhirbad ko bibilang appíngé. Odokké baru bí gípíng yebo odokké gípírak do baru ngo nolum léngkanyé, ngo sekam hudoji. Nol karon excited la dupai ngo sekam gíkalam na. Baru kinna sa kindu yebo pa. Odokké kinman kiri dé baru kalu dupa. Baru kalu lang, baru ol léngkan biyeku. Hey guys, ngom nolu asina ngoine omani. Ngo gíyé kuba mala. Oda, oda. Asina ngoikun. Thank you aru ngok agom sém secret pé labila. Baru silo oké lubisula rakbo. Guys, sir ké oying to dubona pidak. Hi. Ngo asina ngoikuro kuma. Ngoiku kabiro kumain. Ngo to kali ne lo na oké ke dumoke asina. Ngo milwaram kale dobo pai nolu. Guys, odokké todire, todire koika, todire gomen sukang. Kapi boni. Ngo mapagai to kusong. Yurunga. Guys, nolu ngom ekdom serious lukdan na kal duje. Aro nai maru na ngom dem. Ngo gíkandang ne, ngo amil gíkandang ne. Ngo ngolu gurang luda, nom sek langkai nam da, aru ngana ngom da ngom sek osin langkama. Ngo kompi lobang nam sek osin labang. Ampai kinsu da, guys, silo ngo April Fool bonai ta nolu gapngam. To, agling sara kom sata bang, karon silo longat banta hai ek mazak. To maine bhi kar liya ek mazak chhota sa. To guys, ngo amil gímara. Aru ngo gíposin ma supak bo. Ngo karon pura dekko enjoy koye. Aru kapak amil gínam doingam sabiye. Kinmara? কি হ'ব পিছত, কিন্তু হ'লেও মই এতিয়া বিয়া নাপাতো। Aru na mangka pai. Sorry. Ko guys, ngo ene noluk logot prank korilo aru 1 April émna. To mani hobo pana. Ilo video sém kaparo kato mulo, please like, comment, share and subscribe bilang aru gadu mulo nolu sin ngok channel sém subscribe bilang. Karon nolu eta like, eta subscribe ada baribomna gíné dé ngom bohut utsah diye. Odokké video ém sin bonai dé da nempe bari mulo odokké bila. Nolu ibitobo pana. Odokké guys, ngo buari kalik dan. Okay guys, silok video sokké ngo Priyanka Cynthia, Priyanka Cynthia Official sokké appíng kolo kumpa sugela, silok video sokké. Bye bye.